may birthday daw, Breka. Sabi mama ni ba, may birthday daw, Breka. Eh, kahapon daw yun eh. Mami, may birthday daw, Breka. Kahapon nga yun. Tapos na. Tapos. Sabi mama ni. Kausapin mo daw, Mama Ney. Sabihin mo, Mama Ney. Bumaha ba dyan, Mama Ney? Wala daw Kuya G dyan, dun kanto daw. Nyay, nasa kanto pala si Kuya Gian. Apo. Hulog ka dyan, hulog. Shhh. Birthday pala ni Greg eh. Bati.